Hello, hello guys. Ako po si Punay. Nagbibidyo ako kanaluudan. Nag-aso-aso na iya payag. Naglilito-luto na iya. Tara, kadiyon ta aton. Kitaan ta aton ano iya luluto, kun bulad, kun isda. Uy, may sungo man ninda ako. May tamon tiyo utanon. Damo iya tanom. Nag-iisog. Nagkuha tangland. An iban tawo in kuha. Kun diri nagsasarit pagsarit kat kanaluudan. Pareha pa diri pagsiisog, tawo naman niluluudan. Tara, masulod kita iya payag. Uy, nagluluto. May abuhan na hiyan, kahoy. Narusdak ito niya. Adi nag-iinuran. Upay na la niya nin ayad niya. Diyan na hiyan tituunan. Maupay lugod imo luluodan ito. Mausay ka sa amon. Maupay na imo abuhan. Nagluluto iyan lugaw. May-ada hiya budo. Bisan na ngani na iya na ngani. Inun-ulod-ulod na. Iya gihap in kakaon. Bintay ning gayod ito. Amo ito niya papaskusog niya. Diri man mahilig iyang karne. Diri man niya iparalit. Amo iton healthy. Amo iton iyang kikinaunan na salit diri ka kasasakit. Nasunod an adlaw. Adi na iya nakaon. Kitaa na iya kun anong sura. Utan daw ano, bisan waray iba. Amo la iton permi iya sura, utan, utan, utan. Amo iya diri ka kasakit. Tubaen sigarilyo. Iton maguba iyan lawas. Diri man iya natuod, pirmi la inom-inom. Amo la iton iya kalipay. Waray man iya asawa. Salit inom-inom la iya kan lolo. Kun may asawa hiya, diri ko iya nainom-inom. Diri iya naparubo. Ano man iya asawa, nahadlok man iya babayi. Diri na la iya naasawa. Maglalapoy na la hiya. Waray pa iya problema. Damo man iya nanapo. Nagbabantay ha iya. Kun malagas hiya. Salit pagbuotan, diri ka nagbuotan. Ayaw isog-isog. Kun mahubog ka, puruko, katurog. Para buwas, para diri malipong imo ulo. Ayaw na iton patay-patay, kay diri maupay. Kakaturog na la. May muta pa buwas. Bye-bye. Ngain ka na! Pakadi ka daan, ah. Magkakaday paksiw. Ikaw dapat sa pagkita tayo, huwag na kanta. Magkakaday. Pakadi na! Ano ito? Ano ito nga imo? Ginano ka na? Ano ginano po imo? Ha? Tinuyawan ka naman. Tiyan ka man diin. Kay didto to ako gin-aarutan. Diin? Dida. Dida na liwat ko, no?